والإسلام ديني، ومحمدا رسول الله ويقيني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بفضله العميم، إذ من علينا بمحمد أفضل الخلق فهدانا إلى الدين الحق والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الحليم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي خص بالخلق العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين فازوا منه بالحظ العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, telah selesai kitab yang membahas tentang dosa dan akibatnya di dunia dan di akhirat. Setelah kita mengetahui ancaman itu, mudah-mudahan hati kita takut untuk mengerjakan dosa-dosa itu. Dan mudah-mudahan kita semakin mendekatkan diri kepada-Nya sehingga kita dicintai Allah, Rasul-Nya, dan seluruh umat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan dimasukkan-Nya ke dalam surga. Amin ya mujibas sa'ilin. Jadi, dalam pengajian kita ini, insya Allah, ulun akan membacakan kitab Uqubatu Ahlil Kabair, yang mana kitab ini diambil rujukannya dari kitab-kitab kuning bahari, ulama-ulama kita dahulu, kemudian dihimpunkan oleh kawan kita dalam bentuk kitab supaya mudah dipelajari oleh kita-kita orang awam yang latar belakang pendidikan kita tidak memondok. Jadi, supaya nyaman kitab ini dipelajari, maka kawan ulun ini menulis kitab ini dengan berbahasa Arab Melayu. Insya Allah, kalau pian handak memiliki kitab ini, banyak haja stoknya. Banyak haja, insya Allah. Nah, mungkin harapan ulun kaitu jua, pian-pian nang hadir di majelis ini bakitab. Jangan artinya hadir tu cuma sekedar jadi mustami'in, pendengar. Karena orang nang mandangar lawan muta'allimin tu balain. Pahalanya gin nyata lain, tauyuh nang muta'allimin pang. Muta'allimin tu kitab baisi, pulpen ada jua. Tu ngarannya muta'allim, orang nang belajar tu bakitab, bapulpen. Mun kita kada bakitab, kada bapulpen, tu ngarannya mandangar. Pahalanya nyata balain. Talain lah sedikit. Jadi ulun baharap, insya Allah, mudah-mudahan bulan depan pian-pian kawa baisi kitabnya, insya Allah. Masalah kitabnya kena nang kaya apa, ni nyaman haja pamandirannya kena. Apa handak kami membawakan mulai sana, bawa ke sini langsung, atau kaya apa, kena gampang haja pandirnya. Yang penting kita baniat bakitab dulu. Dalam kitab ini, dalam kitab ini dibahas tentang bagaimana dosa-dosa itu akibatnya bagi si pelaku dosa, baik di dunia maupun di akhirat kaina. Kita ni tahu dah dosa tu, misalnya dosa meninggalkan sumbahyang kaya apa, dosa kada puasa Ramadan kaya apa. Nah, di sini semuaan itu dijelaskan oleh sidin. Ini dosa nang ini di dunia hukumannya ngini, di akhirat hukumannya kaini. Nah, itu dijelaskan di sini. Tujuannya kita mempelajari ini apa? Supaya kita makin takutan menggawi dosa. Makin takutan menggawi dosa, maka makin ganal harapan kita, kita dekat dengan Allah dan mudah jadi kekasihnya Allah. Nah, itu harapan kita. Yang penting belajar dulu. Belajar dulu kitabnya, isinya sudah artinya kita pelajari, kaina selanjutnya hidayah taufik Allah nang memberikan lawan kita masing-masing. Nah, kita masuk kepada pembahasan di bab yang pertama. Aslut ta'ati wal ma'siyati. Qala al-faqihu yuqalu aslut ta'ati thalathatu asya'. Al-khawfu war raja'u wal hubbu. Fa'alamatul khawfi tarkul maharimi, wa alamatur raja'i ar-raghbatu fit ta'ati, wa alamatul hubbi asy-syauqu wal inabatu. Wa aslul ma'siyati thalathatu asya'a, al-kibru wal hirsu wal hasadu. Fa ammal kibru faqad dhahara min iblisa haitsu umira bis sujudi fastakbara hatta sara mal'unan. Wa ammal hirsu faqad dhahara ala Adama alaihis salam haitsu tanawula minasy syajarati likai yakhluda fil jannati fa ukhraja minha. Wa ammal hasadu faqad dhahara ala ibni Adama Qabil faqatala akhahu hatta udkhilan nar. Fal wajibu ala kulli ahadin ay yajtanibal ma'asiya wa yajtahida fit ta'ati wa yukhlisa fi ta'atihi liwajhillahi ta'ala. Artinya, telah dikatakan bahwa asal-asal taat itu ada tiga perkara. Bahasa kitanya pondasi atau dasar ketaatan itu ada tiga, jar sidin. Pertama, khauf. Arti khauf itu takut kepada Allah. Kedua, mengharap kepada Allah. Ketiga, cinta kepada Allah. Nah, tiga macam ini dasar ketaatan. Takutan lawan Tuhan, baharap lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan. Ini dasarnya dulu. Dari tiga ini, kaina lalu menyebar. Menyebar, ketaatan itu menyebar. Orang ni hakun menggawi sembahyang, hakun menggawi puasa, hakun menggawi macam-macam ibadat. Itu dasarnya pasti nang tiga. Karena takutan lawan Tuhan, baharap lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan, pasti dasarnya itu. Nah, maka dikatakan di sini pondasinya tiga macam ini. Maka tanda takut, tanda takut kepada Allah adalah meninggalkan yang diharamkan Allah. Tanda orang itu takutan lawan Allah, inya pasti meninggalkan gawian nang diharamkan. Kanapa jar ikam kada hakun bazina? Aku takutan lawan Tuhan. Karena inya takutan, maka maksiat itu dihindarinya. Karena ada rasa takutan di dalam sini, dalam hatinya. Kanapa ikam kada hakun mancuntan? Sebenarnya amun aku handak mancuntan, kada jua pacang tatangkap. Aku lihai sudah mancuntan. Tapi aku takutan lawan Allah, kada jadi mancuntan inya. Maling itu lamun inya lihai mancuntan, lincah dalam mancuntan, tapi dalam hatinya ada takutan lawan Tuhan, pasti kada jadi ncuntan. Sakaya apapun lihainya inya jadi maling, kada wani ncuntan, karena dalam hati ada takut kepada Allah. Amun hatinya kadada takutan wan Allah, nyata dah dicuntannya ampun urang. Sakaya apa ja haratnya, ketatnya penjagaan, dapat maling. Coba pian lihati pilim Dom tu lah. Suah lah nonton pilim Dom? Dom kah apa nang Hrithik Roshan tu bintangnya? Pilim India. Dom, Dom, Dom 2. Kaya apa Hrithik Roshan mancuntan kristal nang larang harganya, itu dijaga pakai sinar laser. Wah, patroli 24 jam, satpamnya kada baguringan, buhan polisi luar dalam bajaga, dapatnya ncuntan. Nah, inya mainakan robot bajalan, no, set, robot maambil kristalnya, inya nyamar jadi patung. Han, pilim Dom, tu maling paling harat sedunia ya itu. Sasah urang ka banyu, sapida motornya baubah jadi kapal selam. Saking haratnya nih. Ulun jaka ada ngintu handak ai nukar. Kada usah sapida motor ngintu leh, sapida Shipa haja gin. Ulun jaka ada orang bejual handak nukar. Sapida Shipa nang di Antv itu, Shipa, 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 Shipa aja. Sapidanya bisa tarabang ngintu. Nyaman tulak caramah mun ada bisi sapida ngintu. Anti macet, anti razia. Tapi kadada pang orang bajual. Jaka tidak nyaman banar mulai Banjar tu ka Asam-Asam ni nah, guduk, guduk, guduk basapida. Ah, jaka ada. Di Antv aja adanya itulah. Di Antv haja adanya. Bila orang dalam hatinya ada takut kepada Allah, maka dipastikan inya meninggalkan maksiat. Nah, itu ciri takutan. Bahari ada kisah zaman Bani Israel. Zaman Bani Israel itu ada laki-laki yang diberi gelar rajulun misik. Laki-laki nang awaknya babau minyak wangi. Sejarahnya disebutkan, lalakian ini hidup bertetanggaan dengan seorang bibinian. Tapi bibini ngini rahatan miang. Ngerti lah miang, Bu? Gatal. Miang, rahatan miang pang. Adalah kursi, Pak Haji? Ulun duduk di kursi aja nah. Sekira ini asa ngalih behinak kaya ini nah. Bediri ulun nang kada sanggup bediri. Adalah kursi ya, minta angkat tangan kursi nah. Handak be anu, asa anu nah. Awak randah tinggalam. Bediri ulun nang kada sanggup pulang bediri. Malam tadi hanyar imbah beinfus. Kada apa-apa jua kalo lah ulun duduk di kursi lah, guru-guru lah. Nggih. Sekira anu nyaman behinak sedikit. Barang ai kursi ngapa kah? Sajan kursi panas ja. Kursi panas ngalih am. Izin ulun nah bediri, mau nah membelakangi. Nah, inggih. Kitabnya ulun pingkuti ya. Hei. Anu, kada bapadah badahulu pang tadi. Jaka bapadah badahulu kursinya tanyaman pada ngini. Dadakan yo. Kena bulan kena bahasa anu, bulan kena langsung bakursi ja anu. Inggih. Ngini ayu ha dadakan ni bapa ai. Nah, kaya ini nyaman behinak dah. Jadi zaman Bani Israel itu kisahnya lalaki ini hidup berdampingan dengan bibinian nang miang. Rupa-rupanya bibini nang miang ini tadi kada tahan lagi maarit kamiangannya. Ngarannya orang miang tu lu handak minta garu ai leh. Datang ka rumah lalaki nang soleh ngini. Lalaki ni urangnya ahli ibadat, panyumbahyang urangnya, katuju manolong urang. Datang bibini tadi ka situ. "Deng, deng," jar, "kawalah manolongi kaka?" "Nolongi apa, Kak?" "Ini kaka di kamar ada karusakan saikit. Minta tolong, ding lah." "Inggih, Ka ai. Ayo ulun manolongi." Dasar lalaki ni panulungan urangnya. Masuk inya ka rumah bibini tadi. Ngaran bibini ni sorangan di rumah, dada ai nang mangangawani, urang dadaan jua. "Di mana, Ka, rusaknya kamar pian?" "Tu di situ." Masuk ai ka kamar. Bibini tadi masuk ka kamar jua. Trek, trek, dikuncinya. "Ka, apa maksud, Ka? Pian manguncii ulun di dalam sini?" "Maka jar pian ada nang rusak, mana ada ulun lihat nang rusak." "Sabujurnya, ding ai, kadada nang rusak, nang rusak tu hatiku. Hatiku, ding ai, nang rusak." "Mbah pang pian handak napa?" "Sabuting ja kahandak ulun. Ulun handak minta layani. Itu ja, ulun handak minta layani." Singkat cerita, bibini tadi itu balurut baju, balurut salawar. Batilanjang bulat. Maka barangnya ni bagus. Mun sawat lalaki normal tu lah kada manaksir, kada normal ngarannya. Ibarat bahasa tu pasti manaksir bila melihat. Batilanjang bulat bibini tadi. Ujar si bibini tadi baucap, "Ayo lakasi nah, napa lagi dihadang? Sabarataan lalakian pasti katuju lawan nang ini. Ikam kubarii gratisan, napa lagi?" Tapi lalaki ini dalam hatinya kuat, khauf, takutan lawan Tuhannya kuat, takutan dalam hati kuat banar. Handak bukah lawang dikunci, handak tajun lulungkang tinggi. Mepeakal lagi ngini. Jadi lalaki tadi diberi ilham oleh Allah, ikam izin masuk ka kamar mandi, masuk ka WC. Akhirnya lalaki tadi masuk ka WC. Pas masuk ka WC, mahajan bahira. Dihajannya bahira, mau tabahira. Pas kaluar, ampun maaf, kaluar tahi, tahi tadi ditanainya. Tahi ditanainya, gusukkannya ka awak. Si lalaki tadi manggusuk tahi ka awaknya. Imbah sudah digusuknya tahi ka awak, tuntiinya bibini tadi. "Lakasi nah, Ka, kita main." "Bungul," jar bibini tadi. "Awak nah hibak wan tahi ngintu handak main. Kaluar, kaluar, kaluar ikam." Akhirnya lalaki ni kana usir. Kana usir oleh bibini tadi. Sampai kaluar pada rumah, lalaki ni baucap, "Alhamdulillah ya Allah, Pian selamatkan ulun daripada perbuatan zina." Bulik inya ka rumah mandi. Tuhuk bakubui, kada mau langis, baunya hilang ni kada mau. Kada mau hilang. Tatap babau awak. Anehnya pang jarnya. Rajin tahi ini kana sabun ampih ai. Nang ini disabun, diapa-apai, tatap kada mau hilang. Akhirnya inya badoa, "Ya Allah, ujian apa lagi nang Pian bariakan lawan ulun? Imbah tadi diuji bibini nang ini, ni Pian uji pulang awak bau tahi. Kaya apa ngini, ya Allah? Marasnya ai ulun ni aur diuji tarus." Akhirnya Allah mendengar doanya, Allah melihat tangisannya, Allah menilai ketulusan hatinya, Allah kirimlah malaikat dari sorga. Malaikat turun dari sorga mambawa banyu sagayung daripada sorga. Banyu tadi dikubuikan, dimandiakan ka lalaki itu, maka mulai imbah dikubui, dimandii oleh malaikat, mulai hari itu sampai inya habis umur, sampai inya mati, lalaki tadi awaknya bau minyak wangi. Masya Allah, lalu digelar rajulun misik, laki-laki nang awaknya bau minyak wangi. Berkat napa yo? Kawa manahan diri daripada maksiat. Kanapa inya kawa manahani diri daripada maksiat? Karena takutannya lawan Allah banyak banar. Nah, nintu. Dan tanda mengharap kepada Allah itu gemar ibadah. Bila orang dalam hatinya ada roja, itu pasti gemar beribadat. Dalam hatinya ni baharap masuk surga. Dalam hatinya baharap masuk surga, baharap dapat nikmat dari Allah, pasti orang ni cangkal beribadat. Aku ni handak dapat pahala nang banyak, ah, aku hadir ha ka majelis. Karena pahala majelis ni sudah dipadahi oleh Nabi. Jar Nabi mamadahi pahala hadir majelis napa? "Ya ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin." Wahai Ibnu Mas'ud, ikam duduk satumat di dalam majelis ilmu. 1 jam duduk di dalam majelis ilmu itu lebih baik daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Kada manjapai pulpen, kada manulis satu huruf pun, itu lebih baik daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Itu pahalanya. "Wa nadharuka ila wajhil alim," ikam, jar Nabi, mancangangi muha urang alim, "khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah." Sama halnya ikam basodakoh 1000 ikung kuda. Wayahini kuda 20 juta rata-rata. Kali 1000, 20 miliar. Sedekah 20 miliar, ada nang kawa maimbangi. Napa kawanya? Mancangangi muha urang alim. Hen, nyaman lah. Di mana kawa mancangangi muha urang alim? Di majelis. Di majelis ilmu. Majelis ilmu tu pasti ada nang alim, ada nang balajar. Tu pasti dah. Pahala mancangangi muha tuan guru tu untung banar. Kaitu ganalnya pahalanya. Nah, makanya bila kita ka majelis tu, cangangi muha tuan guru. Diitihi muha sidin. Ternyata muha sidin kada rata. Aku, jar Habib Mundir nih, bakisah. Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa. Aku, jar sidin, selama belajar di Darul Mustafa, di tempatnya Habib Umar bin Hafiz, aku kada bisa maitihi kitab. Bila Habib Umar mulai menjelaskan, muhaku ni cangang mencangangi muha Habib Umar aja. Itu kelas Habib Mundir tuh, kaitu sidin. Mencangangi wan muha paguruan. Karena pahalanya ganal banar. Nah, di mana kita kawa nang kaitu? Di majelis, kawa takumpulan wan tuan guru tuh. Makanya salah satu urang nang paling bauntung hidup di dunia ini, nang satiap saat kawa malihat tuan guru, ya bini tuan guru. Bini tuan guru tuh hari-hari inya mancangangi lakinya. Jangankan artinya muha, mulai kapala sampai batis canganginya. Han, liwar, makanya untung urang jadi bini tuan guru tuh untung. Makanya hakun aja urang bapadah, ulun guru ai kada papa, biar jadi nang katiga, hakun aja. Han, kanapa urang tahu di pahala dinto. Tapi ni tuan guru lah, nang kada tuan guru kada usah. Atau bagaya aja binian ai, layau saikit, bagaya aja. Kada bapotongan jua kalo lah. Ada lah bapotongannya, Bu? Ada lah kira-kira, Bu? Pian tahu lah ciri urang babini banyak tu kaya apa, Bu? Tahu lah? Handak tahu lah pian? Nih, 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 nih. Nah, sini. Bila dahi tu karucutnya banyak, tu ciri urang babini banyak. Ujar. Coba angkat pang dahi pian lalakian. Lalakian nih. Nah, coba ulun maangkat lah. Banyak lah, Bu, karucutnya, Bu? Oh, berarti ciri babini ba. Alhamdulillah. Ujar jua. Ujar, ujar tu bisa bujur, bisa salah. Jangan ditaguk, Bu ai. Kena bila laki datang ka rumah, "Yang, yang, yang, angkat pang dahi pian." Mapa aja laki datang-datang nyuruh maangkat dahi. Aku hanyar datang di majelis guru Yanor tadi. Ujar guru, ujar, bilanya dahi banyak karucut, banyak bisi bini, jar. Pas laki maangkat, sing banyakan karucutnya. Apa ada? Mudahan kada kabul, mudahan kada kabul, jarnya bini. Ya Allah. Bila orang di dalam hatinya banyak roja, pengharapan kepada Allah, maka orang itu pasti gawiannya banyak baibadat. Aku baharap handak masuk surga Firdaus, cangkal baibadat. Baharap nih, ada harapan. Dan tanda cinta atau rindu, oh, tanda cinta itu adalah syauq, rindu dan kembali kepada Allah. Bila orang mengaku cinta kepada Allah, ia pasti rindu ingin berjumpa dengan Allah. Dan ia itu kada bosan-bosannya kembali kepada Allah. Itu tanda orang cinta. Kita ni, ma'asyiral muslimin, sadar diri ja, ngarannya kita manusia kada luput dari salah. Bisa angkat tangan yang kada pernah bagawi salah? Bisa angkat tangan nang kada pernah berbuat dosa? Silahkan angkat tangan. Yang belum pernah berbuat dosa, angkat tangan. Ada? Mun kakanak maangkat tangan nyata ai. Belum balik lagi. Nang tuha-tuha ni rata-rata bisa salah. Tuan guru sekalipun rancak terjatuh ke dalam dosa. Kadang kita jadi tuan guru ni ngalih jaga mata pian. Ngalih bujuran tu. Kulih ka kanan, harat barangnya. Kulih ka kiri, harat barang. Kulih ka muka, lihati ka muka, mangkining barang. Kulih ka balakang, mangkunung barang. Uma ai, saraba santuk. Kada dilihat, isuk kadada lagi. Saraba ngalih pian jadi tuan guru nih. Ulun pernah, ni pengalaman ulun pribadi lah. Waktu ulun bedakwah ke pedalaman. Ulun guru ai, jar panitia, baharap pian datang lawan rombongan. Inggih, jar ulun. Insyaallah. Datang ai. Musallanya di situ, musalla. Masjidnya pian ukuran 6 kali 6. Masjid Jami disumbayangi hari Jumat. Ukurannya 6 kali 6. Musalla Napatani tadi berapa, Ta, ukurannya, Ta? Berapa? Mah? Saku bisa ganal ngintu. 88. 88. Neh, ganal ngintu. Ini Masjid Jami 6 kali 6. Bayangkan pian. Ulun takuni ai di kampung tu. Di sini sumbahyang Jumat hibak lah masjid? Boh guru ai, jar, mun sawat hibak di sini untung tajajak, jar panitia. Jadi pang, jar ulun, sumbahyang Jumat paling banyak urang 20. Paling banyak. Pernah, jar sidin, kami baduaan. Sumbahyang Jumat baduaan, kawan jadi Bilal, aku jadi hatib mun jadi imam. Bapala, jar ulun, ngini. Sumbahyang Jumat baduaan. Ya Allah. Lalu maadakan acara maulid kampung ini tadi. Itu pian kampungnya itu 100% kaum muslimin, tapi di rumah ini anjing keluar masuk aja. Anjing ini keluar masuk aja. Kayaknya tuh kada tahu dihukum kan. Babaya acaraan, bagabung sakalinya, kaya gado-gado, lakian wan binian bagabung. Habis itu, pas di tangah-tangah maulid, ada bayi manangis. Huee, huee. Umanya ni baduduk pas bujuran ulun caramah. Ulun maka caramah badiri ha pulang. Ngarannya urang di padalaman, kada tahu di aturan, kada tahu di adab, baya manangis bayi, langsung maungkai. Nah. Tanpa sensor, pian, tanpa sensor. Nah. Hadapan ulun, handak kada dilihat barangnya bagus. Saraba santuk. Jadi caramahnya bahanu melek merem, melek merem, melek merem. Pangalaman ulun tu pian. Bujuran tu, ya Allah, dalam hati, kada dilihat isuk kadada lagi barangnya ini. Pangalaman banar. Pangalaman bujur tu pian. Ya Allah. Tapi tu lawas dah kajadiannya. Lawas dah, lagi ulun bujang. Balum babini. Mauk ulun bulik ka rumah. Lagi bujang. Nah, alhamdulillah, imbahnya kawa babini kaytu. Nah, nya bila babini ini panglihatan tatunduk sadikit. Sadikit aja, Bang. Allah. Kembali ke urangnya jua lah. Mun dasar baung napa pang? Tatap ai baliuran. Ada orang manakuni ulun, "Guru, jar pian baung lah?" Jar ulun, "Kada, ulun kada baung, lundu." Lundu tu banyak lagi liurnya pada baung. Kada batakun tu pina malalain ha. Coba batakun tu nang baik-baik pang, pian bahari sekolah di mana? Guru pian siapa? Ini nang ditakuni kaitu, baung lah pian guru? Napa? Tatakunan kada nyambung lalu. Itu nah ditakuni talalu purun manakuni tuan guru. Macam-macam ha. Inya dasar ada pang anak murid tu nah pina aneh-aneh bae. Ada anak aneh-aneh, anak murid tu tatakunan tu pina mauk. Nya sampai di pangajian batakun, "Guru," jar, "urang bakurban tu saikung sapi gasan batujuh lo koleh?" jar. "Inggih," jar urang. "Gasan batujuh, berarti katujuhnya kena dibawanya tu lah di hari kiamat?" "Inggih," jar urang. "Tapi guru ai," jar, "saikung masuk naraka kayapa?" Jadi anak murid ni tatakunan pina aneh-aneh kayapa ngini. Ngarannya guru ni kan kada boleh kalah wan anak murid. Mikirakan lu sidin. "Iih," jar sidin, "memang sapi itu jatahnya urang batujuh dan ini harapan ganal pacang menyelamatkan di hari kiamat. Barakat bakorban, dibawanya kena mudahan. Baanam masuk surga, saikung masuk naraka. Atarnya aja sidin baanam. Kena nang saikung tatinggal tadi ambilinya baasa. Dintu lah guru, jar sidin, kam kada percaya mati hai kamu dulu. Muar banar, tatakunan kaya itu. Ada jua nang batakun nang kisah tahi cacak tu ada jua. Jar guru, bila mambarasihi tahi cacak di masigit sabuting, tu hadiahnya saikung bidadari. Mun dua pang guru, dua ikung. Amun tahi ayam pang guru, jar. Tahi ayam di masigit kaya apa? Amun tahi ayam jar sidin, gurunya pintar jua. Mun tahi ayam jar sidin, bidadarinya lamak mungkal. Karena taganal pada tahi cacak. Lalu saikung manyurung tatakunan, "Guru, guru, guru," jar, "amun tahi sapi pang?" Nah, jar guru, amun sawat tuh ai tahi sapi taka masigit tu bungul sakampungan. Asli bungul sakampungan, ni bapa, sapi sawat naik ka masigit kaya apa kisahnya? Itu ngarannya batakun talalu. Coba batakun wan tuan guru tu nang normal-normal haja, kaya itu nah. Di mana pian sakolah guru? Barapa tahun guru? Nyaman maambil palajaran nang kaya itu. Ngini ditakunakan, baung lah pian guru? Lundu jar sidin, mauk banar.